think so. What do you do though? Watch your interaction, you know. Ala isa I want to marry kọ ihe m chọrọ ịkọ. Tring, bregwu. What's up though, man? Huh? Number one celebrity is live. You know what I'm saying? Nkwe na onye ọzọ na-eje live. O nwere onwe onye na-eje, onwe onye dị consistent like me ma abịa na live business. Ma ndị Yoruba ahụ, ma ndị Igbo, onwe onye na-eje live. Nobody dey go live reach me. Nobody. Yoruba, Igbo, nobody dey go live reach me. Na me be king of live. Facts. Nobody dey do live video pass me. Ayo. Ayo love it. What's up? What's up, Ayo? I see you. Where you been? I haven't seen you on my live for a while. Ngozi. Ngozi. Gịnị? Koli Uchenna. Na ọ dị ka mee ya ọkụ ka a chụọ this my security guy. O nwere ka o si eme. Onye na-eche nche nọkọtadịrị rọmarịdị ka imbo. Eh? Ichekata nche rọmarịdị ka imbo. Nsọ anyị ji eme ihe, ese m ị na-arụ ka imbo. Ayo, I see you, bro. Yeah. Okay, now bring the card come. You just top the thing for me. For real, B. Ayo, I see. No carry am come up. Oh. No, I no carry am. Nice. Ah, boss, I video call you. Wetin you buy? No. Oh, my food. Okay, okay, okay. Yeah, yeah, yeah. I remember. Yeah, na me order am. Ah, I think say, ah, na fuel be this. No. Hey, mo gbé o. Ah, you don make me shock now. Okay, now just put like almost full. Okay, boss. Ayo, what's up, Ayo? Shout out to you, Ayo. Let me give you frequency. Give you some frequency. You know what I'm saying? Omo, achọkatala m enyi nwaanyị kemgbe m lọrọ. Achọkatala m enyi nwaanyị. Ihe ekwe ihe. And my type of work, you know, ọ na-enyere m opportunity ibute ụmụasa. Ana m enwe opportunity ibute ụmụasa. Kwa ị na-ata? Yes. Receive frequency and signal back. Antenna is popping off on a maximum frequency. Receive it. Receive it. Drink. Oh, my antenna don expensive for Yankee. I no dey do antenna for Yankee again. Hold on. I no dey do antenna for Yankee again. Na only for Naija I dey do antenna. Ah, antenna don expensive. Die. So, e don dey go 10 months. 10 months. I never bang the any nyash. 10 months. Omo, I just decide make I put wife on the side, girlfriend on the side. Make I carry Osho first. Make I carry Osho. I never, omo. Ah. I just dey kill myself. Say I dey look for wife. I dey kill myself. Say I dey look for girlfriend wey go turn into wife. Time dey go. I no wan go 1 year no pussy. God forbid. I no see am as success. I no see am as smart. I no see am as sharp. I no see am as anything positive. Me wey no dey go church again. Well, na wetin I dey do celibate for? You understand me? I no carry for Yankee because say naturally, normally, I no dey like spend money. Yankee carry. No be now, no be now, like 30 minutes. 8 o'clock. I go call you, eh? Go start am now. Omo, I dey pity my gen. On my gen, dey run hustle for 16 hours every day. 16 hours, bro. I dey pity for my gen. Maya Cars. Shout out to Maya Cars, yo. Ọ na-hustle 16 hours. O bido 9, ọ nyụọ 1. That's 16 hours, bro. O bido 9 sometimes, or 8 sometimes, ọ nyụọ 12 or 1. That's 16 hours every day. I dey pity for the thing. Na African mentality dey worry me. Machine no get feeling. It doesn't get tired. It sound like something wey my mama dey talk. Gbanyụkwana ya ka o zuru ike, ma. I can't believe you've been in America all these years. You still dey talk like this. Gbanyụkwana ya ka o zuru ike. It doesn't get tired. It's a machine. It has no soul. It doesn't get tired. It has no soul. Animal, okay, animal have soul. Animal is organic. Animal gets tired. Machine doesn't get tired. It has no soul. There is no gbanyụọ ya ka o zutukwe n'ike. Shit. But anyway, the more you use am, the quicker e spoil. I know that one for sure. Anything that moves, anything that moves, the more it moves, the slower it becomes over time. That one na pure physics. So, other than that, there is no ka o zuru ike. Nah, that one na primitive talk. Oh yeah, that one na primitive talk. As piston dey go front and back, dey produce power, dey go front and back, dey produce power. Over time, the ring loose, and then it stop to dey produce power. So I know that one for, ah, Opom, Aso Yoka Opom. Your address. Ah, ah. You don't forget my address. Aso Yoka Opom. Nah, man, 9, 10 months ka ọ na-ejezi na arabeghị m ọtụ. 10 fucking months. Aragodo ọtụ taa. Shit. Ngakwa na ama ọtụ. 10 months, nwanne. 10 months. Ka onye na-eme, ka ibe na-esave ya for, ị na-aghọta? 10 fucking months. Address is Bam. So yeah, man. Mbukwa na nwa. There's a huge difference. For Yankee, for carry, but I too dey calculate. I get the money, but calculation no let me see road. I go say to myself, ah, hey, 100 ba plus room plus something wey we go drink or smoke. Like play, like play, you don dey go to 150. Hey, I go dey calculate, dey calculate, dey calculate. And then I go come calculate taxi money. Ah, omo, I go just wait. Like play, like play, another month don come. Like play, like play, another month don come. Like play, like play, another month don come. Like that. 9 months. I no fuck. So now I don come home now. I no dey pay for room. Although it's not too good to dey carry olosho for your house. E get level wey person go dey, like guys like me, you know, my level, I no dey regular boys level. I mean, who is watching who? You feel me? So e get certain level wey you go reach. It's better you give them hotel address. They come meet you for that hotel. Wetin you dey make all this noise for? Paying what? Paying what? I thought we already agreed. Paying what again? Just come. How long till you get here? Shit, all this front and back. Anyway, last last, Nigeria is still cheaper. Nigeria is way cheaper than Obodo Oyibo. You feel me? 'Cause the money wey I go give Obodo Oyibo chick, eh, for like one round or maybe overnight, I go use am carry 2 days. 2 days. Onye a ga-anọ be m 2 days. Now, man, I need to make up for 10 months. 10 months. Omo, one night no do me o. 10 months. Yeah. So it's cheaper here. Everything is cheaper in Nigeria. Ma nni o, ma rent o, ma nwaanyị o. But then again, dem no dey pay me dollar here. Na naira dem dey pay me here. So, omo, I say make I chop life small, jare. Uju Speaks. What's up, Uju? What time is it over there now, Uju? Around 2 o'clock, abi? 2 or 3. Oh yeah, na that side now. Let's say 3 o'clock. Yeah, around 3 o'clock. Shout out to you, Uju. Yeah. Who else don gift me? Maya Cars. Okay, I don see that name before. Ayo, okay, I'm going back up. Wisdom Banks. I see you. Nah, no be say I'm hot o. Na mosquito I dey pursue like this. Ana m agbere mosquito morium. I don sick since I come. I don sick. Ah, I don sick. 4 days. Good to home. 4 days. Good to home. On this trip now, I don sick. 4 days. Good to home. Injection, medicine. Ah, so I don't want another one. Na mosquito I dey pursue like this. Don't even come around me. Talk less of, oh, this and that and the third. Mosquito ka m na-achụ ya. So yeah. Chukwu gịnị? Udem, Chukwu dem. Okay na. Chidi. Chidi gịnị? Kenga. Uh-oh. What the hell is that? Chidi Kenga. Wetin this girl dey talk na? Huh? I'm asking 'cause I don't do transfer. I have to withdraw cash. Okay, now withdraw. Withdraw the cash. Me sef don't have any cash. I no dey do cash. Na transfer me I dey do. I no dey. Our money na joke. Stupid, useless money. How much you wan carry? $100. Na like this. 100. Fuck around, get robbed for 100. I no dey do cash. Naira na joke. Naira na useless money. 100 naira na, ah, omo, fuck around, get stabbed for $100. That's 70 kpa. Asụọ gị mma for seven. Ọnwụ hardship. Anyway, ndị ọcha na-ezuzukwa ezuzu. Na ife m na-akọ ya ekwu. Ndị ọcha na-ezuzu ezuzu for $100. Yeah. New York na-ezuzu ezuzu for $100. Facts. New York na-ezuzu ezuzu for $100. 70 kpa. Yeah. New York, you have to do it for 70 kpa. No be only Africa. Let's be fair. Let's be fair. Yeah. New York, you have to do it for 70 kpa, $100. Yeah. Uptown, Bronx. Yeah. Ọ na Harlem ka a na-emetụ high class. Ị ga-afụcha ndị ojii na-eme high class. O nwere ike masị atụdoro gị egbe na Harlem for $100. Ma Bronx, Uptown, 220 something gbagowe. Oh yeah. Nigga, 233rd ha. I emerụ gị ahụ for $100. Brooklyn ga-emerụ gị ahụ for $100. Facts. Brooklyn ga-emerụ gị ahụ for $100. 74 kpa. 74 kpa. Favor Dudu. Omo, shout out to everybody wey dey gift me, man. Nah, man, 10 months, alabeghị nwaanyị. Ka onye m na-preserve amụ m for. Ka even na ị na-aghọta? Fuck it, man. 10 months. Ya bịawa jare, fuck it, ya bịawa. Ya bịawa. Mgbe ọ dị, mgbe m adị ara 2 days, o na to 2 days, o ju m eju. Ya bịawa. Fuck it, ya bịawa. Ka even na ị na-aghọta? Ndị m mere eme ka ije. Ị na-aghọta? Ndị celebrate ndị m mere eme ka ije. Omo. Onweghị ihe na-adị nọ n'internet. I go internet, I say I dey look for ụgba. Omo. Hey! She prepare am 5,500. Holland yala m make I chop am. Ụgba. Ka m rie ya before nwa a na-abịa, ka m kuchu ume, ị na-aghọta? Taa bụ taa, you know what I'm saying? Ka m kọọ m ya, ị na-aghọta? Kuchu ume. 10 fucking months, alabeghị nwaanyị. Onye na-enwero girlfriend o, gwagodu m ife m na-echere. You know? Ke ife m na-echere. I don't know. I don't know. Amara m ife m na-echere. Woo! You know plenty o. Ah, you know plenty. A sị m ya extra ụgba. Ụgba. Ụkpaka. African salad. Garden egg. African salad. I say extra ụgba. I wonder what is this. Okay, na the extra be this. Ụkpaka, extra. I say, no meat, no fish. I just want food. Biko kwa, achọkwa m afọ ịsa m. Ọ richa m wee gwa ya. Okay, it was good. Na m eri bịa na m eme m review. Ọ ericha m wee mee review. Okay. Behuge, behuge. I no suppose carry this thing for hand. I suppose dey table, dey enjoy am. 5,500. Big man. Big man. Small plate, 5,500. Big man. Yeah, one, yeah, 100 naira. Yeah, 900 naira ụgba for mainland. Yes, 900 naira. I know she robbed me. Ama m. I order from Instagram. So in her mind, ooh, celebrity. She robbed me, I know. Although delivery is one five. I need the energy to knock this girl. I hope she eat, because me, I don dey eat like this. Ọ na-atọ m. Na e be like say dem go agba ịga jen a ka m lakpuo n'ime ụlọ gaa rie ihe a. Yeah, a agba ya. M eche ka 8 kụọ. Ana m like ịkpọ akwụna aba na my bedroom. I guess na parlour ka m ga-arahụ for the next 2 days. And na me go dey zụta nri anyị ga na-eri for the next 2 days. Omo. My bedroom is for nneke mụnwa and the nwa m chọrọ ịtụba ime. Onwe onye ọ gbasara. Talk to me crazy, I block you. Give me attitude, I block you. Stress me out, I block you. I'm the entertainer. You just collect entertainment. And that's it. I abụrụ enyi. Talk to me crazy, I block you. Give me attitude, I block you. My guy, everything for good. Elvis, abeg, change this your name now. E too much. Elvis for good seven. E too much and e no rhyme, e no cool, e no be cool name. E no sound creative. E sound like change am. Maybe you remove the seven. Elvis for good. Yeah. Or for good. No seven, no Elvis. For good. Something cool. Hey! Chineke ekwekwala ihe ọjọọ. God forbid. Imagine if my girl show up. Afọ ewere ebido saba m. Hey! God forbid. God forbid. 100,000 wasted. Oh, Chineke, obi agbawa m. Etibeghị m egwu kemgbe m nọta. So, efu m n'iro, no speak to me, no greet me, no hail me. Ka ebe ị nọ mgbe m na-eme meet and snap, ị na-aghọta my attitude. So ifu m n'iro, no greet me, no, I don't, fuck off, man. Get out of my face. Where you dey when I dey do meet and greet? You know, carry that stupid camera come my face. Don't fucking come around me, nigga. Nah, what I call my gate man. Which kind question is this? I thought you say you on your way. Which kind question is this? I thought you said you are on your way. I'm waiting on you. Did I say tomorrow night? Ndị a jụgasị m isi. Thought we already had this talk. Makonzi. Makonzi, shout out to you for the double badge, eh? Appreciate. Elvis for good, you already know. Forever grateful, eh? Omo, somebody piss me off today on my main account. I dey do live video. The person come give me badge. I come hail the guy. This guy come screen record the badge. This guy come screen record the hail. Come post am, come tag me. Ah! I nearly rip his hair off on the internet. I'm like, are you fucking stupid? Are you fucking mad? The moment ended, as soon as the live end, it ended. You think I dey post person for 2,500? Are you fucking stupid? Are you mad? Ah, my tone was so harsh. He no respond. You think I dey post person for 2,500? Why are you tagging me? The moment ended when the live video ended. Don't fucking do this shit again. Oh, All these ones wey I dey do na humble. Na humble I dey do. 2,500 no be money to me now. I dey do humble. Hey, Maro. Hey, no. The moment end, once the live video end, it's over. Don't fucking tag me on any fucking hell. Don't fucking piss me off, man. Fuck this security guy. Make I go start my thing by myself. I go tell landlord to pursue am. The guy no sabi work. I don call am now, he no answer. Ụgbam. The problem be say I never find better security guy. As soon as I find better security guy, I go tell landlord, I don find security. Oya, fire that mumu. Fire am. Ah, me and landlord, we are very cool. Na Americana na. My landlord na Americana. I go on am by myself. My landlord na Americana. We are cool. He doesn't live here. Na mumu boy. You go call him two, three times before he go answer. No, none of my neighbor wan on their gen. Oh, mba, ọ ga-ezu. Ah, ọ ga-asụgide ruo 2 o'clock. Ah, what the fuck? Let's go, let's go. Don't play with me. Nah, you playing games now. You fucking playing games. I'm eating. Hurry the fuck up. Let's go. One, two, go. Shit! Maybe it's the spark plug. Again. One, two, go. Yeah, why don gas? E no suppose take this much time. Normally, it doesn't take this much. Something wrong. Oh, maybe na oil. Nah, if na oil, e for don show me say na oil. Do it again. Bachelor, I don't need nobody, nigga. Give me attitude, I fire you. Give me attitude, I fire your ass. That's why I no dey too do too much friend. 'Cause friend go send the message, he say, "Hey boy, nigga, we not friends. Do your fucking job." Yeah. Living my best life, nigga. 16 hours. No stopping. I never sleep in darkness. Never. Lie, lie. Come and reach them. Lie, lie. Can never sleep in darkness. Chineke, Chineke ekwela ihe ọjọọ. No go happen. I fit sweat for daytime. I'm not sleeping in no fucking darkness. God forbid, never. Nghọta. Nwere oge na-ehụ atụrụ. I'm your fan. I'm your fan. Fan kill you there. Fan wey no dey support me. Meet and greet, you no show. Yeah, but show you no come. Afọsa ukwu enyi na fan nga. Fan kọ. Esi mi. Disturb me again if you see me for road. Ekpenta gbagbuo m here. AC. AC, AC, AC. Sharply, no wasting time. Where the AC at? TV, TV, no wasting time. It's complete. So upgrade to GOtv Plus today using the money. You know what I'm saying? Basholo yo, boyo ndị ike, boyo ndị ike, chopping my life, enjoying my things. I don't give a fuck, nigga. Chopping life, enjoying my things, chopping life. Onye nwere ego na-agba fuel every fucking day, regardless the price, nigga. Regardless the price. Big boy. Ta! God forbid I sleep in darkness. God forbid. I rebuke it. Hey! Chineke ekwela ihe ọjọọ. Woo! American film. Bam! Nobody got time for anything wey no be. Boom! It's the only thing I watch, you know what I'm saying? American film, you know what I'm saying? Busting guns, you know? I no get appetite for any banjo village or anything. Chopping life, chopping life. You know what I mean? Hit him, Scotty. Hit him, Scotty. Hit him, Scotty. Boom. Oh my God. Yeah. You know what I'm saying? No beer, no soda, water. Make sure my sperm is in tippy-top condition. My dick is in tippy-top condition. This girl go learn word. She go understand. 10 months, no pussy. She go learn. You know what I'm saying? Close my windows. Get ready. Nah, man. Close my windows, get ready. She go learn tonight. She go learn. Stop, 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 stop. She go learn. She go learn. Vengeance. I'm beat that pussy up like I'm just gonna offload all my anger. Wait, all the piss off wey dey inside me from USA. All these months wey I never fuck. You know what I'm saying? I go just destroy the pussy. I go just damage the pussy. I go just damage the pussy. You know what I'm saying? I'm just retaliation. I don't care whether na her fault or not. I don't give a fuck. I'm just gonna damage the pussy tonight. You know what I'm saying? She gonna learn. I'm just gonna damage the pussy, man. I need more air. I need more air. I want it hitting me from AC. Woo! No, no, no. Woo! Too much. Oh, the AC. Woo! All I did was clean the filter, bro. The coldness is back to what it was when I bought it. I can feel it already. Where this bitch at, man? Where she dey? She was speaking too much English. Where you dey? Come already now. Then you will transfer to the Uber. Bro, you are wasting. What are you trying to say? I don't know what you're trying to say. $20 for taxi? And I gotta feed you for 2 days? Damn, bitch. $20 for taxi, and I gotta feed you and give you money. What the fuck? That sound like a girlfriend, man. That sound like a girlfriend. Oh, nah. We go postpone that. My calculation don, omo, the spirit of calculating don enter my body like this. Be like say I go end up 1 year no pussy o. Ah! Spirit of calculation don enter my body like this. Don't forget, you give me problem, I block you. You talk to me crazy, I block you. You give me attitude, I block you. I'm the star. I'm letting you watch me. You can't talk to me crazy. You can't come at me sideways. I will disrespect you and I will block you. Shey you no get phone? Make your own video now, entertain yourself. Why I gotta be the one making the video and you talk to me crazy? They shaping for you. You want that? You no get phone? You no sabi make video? Talk to me crazy, I block you. Give me attitude, I block you. are vexing me. You are taking too long. If I pay for taxi, I will deduct it from your money. Omo, I don't want to dey treat anybody like girlfriend wey no be girlfriend. What the hell? Ma agbanye ya na ojule m ego nwa na-ehu ka mmiri na go chop my life. I go off am now. You do me. The money no dey flow like river anyway. So getting the fuck out of here. Go get ready for my good time. Water. Get that blood vessel popping heavy. You know what I mean? Omo. Ashawo is ashawo. You hear me? I don't give a fuck what you call it. Runs here. Oh, sure. Nya, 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 nya. Ashawo is ashawo. One thing wey you fit say wey I go believe is there are full-time ashawo and part-time ashawo. Yes, such thing exist. Every day, every week, and once in a while. Okay. But ashawo is ashawo. All this explanation. Oh, she's not ashawo, she's a runs. Na lie. Ashawo is ashawo. Some na full time, some na part time. Ashawo is ashawo. Period. If I give you money before we fuck, you be ashawo. If I give you money after we fuck, you be ashawo. If I give you money when we dey fuck, you still be ashawo. Any type of monetary exchange makes you ashawo. Ojúlọ. Yeah. I see one video, one Yoruba boy try to justify. No, there's a difference between ashawo and the hookup girl. Shut the fuck up. There is none. Only difference is that some na every day, some once in a while. Na the same thing. He said, ashawo no fit stop. And then ashawo no dey feel prick. Say runs girl dey feel prick. And runs girl can stop. Aja. 5,500 naira abacha. Aja. The fuck? I'm like, boy, shut up. Pussy seller is a pussy seller. Toto seller is a toto seller. All this one na rubbish. You sure say your sister no dey sell toto like this? You are trying to justify it. You sure say your sister no dey sell toto like this? Which one be all this rubbish? Anakọtala m ọtụ ego, amaghịzi m ka esi achụ nwaanyị. It's bad. It's very bad. Na m bịagodi, m bịa rote, chai! Ọkwa m bịa na-enyogodi ihu onye a. Nwere ike tụpụrụ onye ọnụ na onye na-enweruru akpa ukwu na-ese, eweregodu m na-eme yeye. M bịagodi na-ele na na I call Osho girl. I've been doing this shit for too long. Onye na-enwere akpa ukwu na-ese na ịkpọ ya oku na ọ bido na-eme shakara. Onye na-eme nnawa nnawa. Na ike agwụ m. My brother, my bro. Omo, I don't know again how I wan do the thing. I don't know. 'Cause e get this thing wey dey my head wey say man is the prize. Na man is the prize. Man is the prize. Na man dey give ring. Na man dey give money. No be me go dey break my neck. You are lucky sef say I no whistle. You are lucky sef I no whistle. I no suppose to dey do all this one. I call you one time, e bia one time. Yes. Why I gotta be the one breaking my neck to get you? You not the prize. I'm the prize. Na man be the prize. Na man dey give the ring. Na man, yes, man is the prize, not be you. Na man dey ask, lụọ m. Usually, ọ nwoke na-ajụ asị nwaanyị, lụọ m. Na man dey tell woman, marry me. No be woman dey tell man. You know what I'm saying? So na man, man is the prize. Because if I no ask you, marry me, you go stay, the age dey go. So man is the prize. So why I gotta be the one jumping through all this gallop to get you? You see how it plays in my head? So m kpọọ gị ofu ugboro, get out. Na so the thing dey play for my head. You should be lucky sef I call you one time. Na so the thing dey play for my head. Morgan, shout out to Morgan, Royal Queen. I see you, baby. Thank you. Thank you for the triple badge, eh? Your face show, Morgan. Shout out to you. Ojulem. I no get food for here. I just dey promise this girl heaven and earth. I get Indomie, I get pepper, I get tomato. She go feed herself Indomie. Yeah. Yeah. She go feed herself Indomie. Yeah. Yes, bitch. Yes. Ana m esibu nri. Onye ga-amasị ana m nri ahịa ka m na-eri. What the fuck you think? And I need do this abacha. All right then. Ọma do reason and well o. So m zụọ abacha echi ma zụọrọ ya. Ha! Oh. Last I no reason this thing well o. Ma ọkwa n'elie nyekwa ya thousands and thousands. Ọmọ, e be like say I no reason am well o. Anyway, it's okay. I never fuck in 10 months, so I just, yeah, it's okay. 10 months is a long time for man not to fuck, especially straight man. It's okay. I no dey carry every day, every day, every day. I want womanizer. Nah. Although I dey talk about woman plenty, I dey talk about fucking plenty, but in real life, ah, calculation no let me see road. Yeah, bro. You know, I'm an only son for my mother's side. When I, so I no get too many people to borrow money from. So I always make sure I no end up inside Toto. Then na Toto now I wan use pay rent. You know what I'm saying? So that shit makes me naturally Mr. Calculator. Na ọ ga-anyụ nwa obere oge. Massive shout out to mmadụ niile machiri m na this life. Although onwe ihe m kpatara. Ọ ga-anyụ nwa obere oge. Ehe, onwe ihe m kpatara. Whew. I'm tired. Ọ ga-ha anyị na. Morgan, I see you very, very much for the, you gave me plenty, oh, triple times two. Thank you very much, Morgan. I appreciate you, eh? Thanks a lot. Yeah. Mma echi ya echi. Yeah. Heavy is for good, 7. You already know. Makonzi, you already know. Everybody wey gift me, I appreciate all of una. Ka m jee wụọ ahụ, keep my prick clean. Nwaanyị na-achọ m abịa. Or maybe ka m chere mgbe ọ bịara obo, 'cause they have this attitude of jee wụọ ahụ when they land. Like, bitch, I just came out of the shower 12 minutes ago. What you mean, jee wụọ ahụ? So maybe I go just wait mgbe ọ bịaruo ka ọ fụkwa na m wụọla ahụ.